Украина хухорчалайчылары Кырымның ишгалжи мемориятның хухорчалайчылары ile коммуникация имканы ачачак, ләкин итибарыны жоймажак бір механизм ишлеп чыгармак керек. Бу акта Кырым Мухтар Жумхуриятның прокуратурасы билдире. Украина ишгал етілген Кырымда яшаган ватандашларыны корумак керек, ама айны заманда ярымадада тахикат ишлерini yapıp бармак имканы yok. Bu meseleni dünyada халқара тәжірибені көз өгінде алып, чезмеге мүмкін böyle vaziyetinde üçüncü taraf başka bir devlet ya da халқара teşkilatlar celp etili. Prokuratura bizim devletimizde mexanizmlerini işletip çıkarmak gerek olganında emin. Bu iş yapılması için kanun çıkaracak ve icra organları celp etilmeli. Залучається третя держава до процесу цієї комунікації, або залучається Червоний Хрест. Ця комунікація, вона жодним чином не впливає на питання статусу цієї території, зміни його. Вона впливає лише на належне, ефективне розслідування. Якщо ми не запровадимо цей механізм, то ми в майбутньому будемо стикатися з великими ризиками того, що може постати питання про відповідальність держави щодо вжиття нею всіх можливих механізмів для забезпечення прав своїх громадян.